Rang, an·tangtangni joton ka·ani kri kamko man·gen. Iano bang·a jajrenganirang donga, saobarang skangrangoba dike jajrenganirang donga. Haida angade mande saoba dal·gipa manderangko uija, angkode dakchakna man·janaba donga, angade uni a·sel ia kamrangko man·janaba donga ine jajrenganirang dongnaba donga. Iarangno anga dike aganatna sikengachim. Ia recruitment-ko jensalo chinga iako conduct ka·enga, ianon chinga stage ge·prakon chinga ia transparency-ko chinga maintain ka·enga aro iano candidate-rangna dike aganengachim. Jensalo ia exam-ko sena re·bachengon katani salon, je me·chikba ong·china, me·asaba ong·china, ia race-ko katmitingon skanggipade baita somoio katachim, uko chinga salanti katani ja·mano publish ka·gen. Jedakode candidate-rang an·tangtangni katani somoikoba ma·sirikna, uirikna man·gen. Minggipinara ong·jok, jensalo written exam-ko segen, written exam-ko semitingomangba, je lekka serikgipanikon ua answer script-o, uno chinga uko bak gittam dike dakgen. Skanggipa bakko chinga uko computer-o scan ka·rikna jakkalgen. Gnigipako chinga chingni office-o ino CRB-o rakkirikna jakkalgen. Aro gittamgipakode chinga candidate-ni jakon uko natpilenga. Jedakode candidate nokchi angpileba ua an·tang maiko mark ka·achim, mai question-na maiko answer ka·achim uko nina man·gen. Aro jensalo iako marks-ko chinga publish ka·gen, unon apsan daken ia exam-ni question-rangkoba chinga uno answer key-rangkoba chinga uno publish ka·gen. Unon candidate an·tang maiko seachim aro answer correct ong·a ong·jachim uko check ka·jolnaba man·gen. Uni ja·mano jensalo interview-na sokbagen, interview-na sokbamitingomangba, interview ra·mitingoba chinga interview-ko chinga camera ning·aosa chinga conduct ka·a. Jedakode saobarang uko, jedakode darangba uko jena man·jana gita dake aro maiko answer ka·achim aro maio pangchakeming chinga marks-rangko on·achim uko ma·sirikna gita dake chinga interview-koba camera-ni ning·ao chinga conduct ka·a. Ia chango mongsonggipa Central Recruitment Board-ni manderangko baseani niamko ra·gatgipani gimin Central Recruitment Board-ni Member Secretary Mary Gnora T Sangma talate on·aha. Manderangni namgnina Hub News uni agananiko joljol watatenga. Ia chango mongsongbatgipa dingtanganiko chingni CRB-na ra·gatanide, jerangan katao ba PET-o pass ong·genchim uarangoniko chinga chang 20 vacancy, chinga jegita vacancy-ko mesokenga, uniko chinga chang 21-san chusokgipa candidate-rangoniko base, nambatgipako baseemingna written test-na okamaigen. Uni gimin ka·sapae ripengrang, iako name ma·sirabo, aro na·song, an·ching pilakan krengna. Jedakode an·ching ia nambatgipa 20-o sokna man·na gita. Uandaken interview-de pangnana dakrongenga gita sub inspector-na changgni, ge·anti vacancy-na changgni dake okamgen, mane gadanggni chang dake okamgen, aro gipin rank-rangna jekai UB constable aro AB constable-rangna 1.5 times ba sa adha, ge·prak post-na sa adha dakemingna chinga manderangko okamgen, candidate-rangko okamgen. Candidate-rangna written exam, manede an·chingni main exam ine an·ching aganonga. Iarangko chinga district ge·antio dakna miksongenga. Jedakode na·simang an·tangtangni sepanggipa songrango na·song ia porikkako sena man·gen. Ia chango chinga fees-koba bariatna maibako cholko ra·aha. 50-ni palo chinga ge·anti post jegita na·song apply ka·gen, una 150-ko chinga ra·skaenga. Uniko an·chingni uina nangchongmotani aro mingsa donga. Na·simang je mobile number-rangko registration-ni somoio jakkalgen, ua mobile number-ko ia recruitment process, recruitment bon·a bon·jana kingking na·song jakkalode namgen, maina na·songni OTP aro gipin information-rangko ua mobile number-ona chinga watatgen. Uni maina chinga gipin changrango nikbea, na·song, an·chingni candidate-rang pangnan mobile number-rangko maiba rokom a·selrangni gimin dingtangata, uarangko dakpajode namgen, apsan mobile number-ko jakkala ong·ode na·simangna altupatgen. Uniko medical examination-ko ba porikka, be·en bimangni porikka ra·anirangko chinga appointment on·na skangan ka·gen, interview matchotani joljol ia check-anirangko dakgen, maibaoni, board-onin hospital-ona joljol watatemingna, iarangko ka·emingnasa, medical-o pass ong·osa, chinga appointment order-rangko on·gen. Maiba a·selni gimin medical-o pass ka·na man·jaenga ong·ode, ua candidate-rangna chinga ua appointment orders-rangko ba appointment letters-rangko on·jawa. Unikora chingni gipin skang changrango nikani gitade, basakoba an·chingni bi·sarang ong·gija cholrangchi napna joton ka·a, saniba bimingrango ba lekka document habijibirangko sakgipinrangni bimingrango donrakemna napnarang joton ka·a. Uan dike dakarangko dakjachina chinga mol·molatenga, maina indike dakarang, indike ong·gija kamrangko ba ong·gija cholrangko jakkala ong·ode, chinga uarangko, uarangni kosako ainni gita maibako case-rangko ra·gen aro skang salrangoba chinga ra·aha. Indikene gipinrangni bimingrango napsekna joton ka·giparangkoba, bisongni kosakoba chinga criminal proceeding-rangko ra·aha. Uni gimin jinmanan dike uiatengan daka ong·gija maibarangko, kamrangko jakkaljachina, ramarangko re·jachina chinga na·songko mol·molatenga. Application form-rangko chinga online-osan ra·chakaigen. Iano cha hard copy-kode ra·chakjawa. Skangoba chinga 2019, 2019-oba chinga online application-ko ra·chakaha. Iakon apsanko chinga ja·rikenga, indimangba songrango internet-rangni obostarangba, bijolini neng·nikanirangba dongnaba gnang. Unode candidate-rang chingni SP office-rango ba chingni police thanarango dakchakaniko bi·na man·gen. Iani bidingo chinga aro battalion headquarter-rangoba iarangko chinga dakchakaniko on·gen. Iani bidingo chinga knalon chingni gipin maibarangming unit-rang baksa meeting ka·emna bisongnaba iako brief ka·gen. Dikemna ia dakchakaniko public-na chinga on·gen. Iani bidingo candidate-rang maiba dakchakanirangko nangenga ong·ode, pring 10 bajioni attam 5 bajiona 6033164273 helpline number-ona ba policetrg-mech@government.in website-o singsandiatchina gitaba CRB-ni official-rang didiataha. Budbar.